What's up my people, muko poa, j'espère que vous allez bien. Ndibaza ko mumeze neza uko biri kose. So ni Samy-well TV nkuko mubimenyereye, sauti ni ile ni ya Didier Nkengurutse mwana habari wa Samy-well TV. So right now tugiye kwakira umustar umuhapeur no mu invité wacu muri studio za Samy-well TV. Rero bakunzi wa Samy-well TV mugume muri hafi kugira ngo dusangire ikiyago. So reka profite ino occasion kugira ngo mbwire mwebwe mwese muri komana dukurikirana mutarashaka kugira subscribe ni sabone mumanze mugire subscribe ni sabone hanyuma ikiyago ndazi ko muje kugishima muza kuryoherwa cyane hama muce mugisharinga mugihereze bagenzi banyu navyo biradufasha cyane. So reka rero twakire umushitsi wacu kugira ngo adutekururira agakemanyi kiwe yatuzaniye kumbure turaza kwishima tuza kwishimana hamwe. Let's go. So vipi bro? Freshi. Karibu sana. Asante sana mzee wa kazi. Yeah, mumeze neza? Ashi turashima kweli. Naona kweli kabisa mambo si mabaya. Fresheri zinazidi. Mambo ni fresh bro. Karibu tena. Asante sana bro. Na bro. Rero nibaze ko genda kuzi mugabo ifoko hari abandi baguma dukurikirana abantu baguma dukurikirana ari benshi kuri channel yacu ya Samy-well TV baguma baza ari benshi kama kawaida. Abatora bishasha badatora bishasha. Rero abatora bishasha kumbure ni vyiza ko ushaka kubidondora gatoya ama tukabandanya. Kikia you know where it is. It's your boy G Wiz B. G Mafia G Gengi G Wiz B. You know where it is. Murabe mu maso muri kahise yarafise fresheri tutibagiye kugira ibiceri everyday yamayinywera akamsteri amahera ntamayeri igihe kiragera arahera aburi ko yo bigira atangura gugurisha ibyo yarafise byose ki toto town. Bro mwe rero abantu babaraperi je muranyice Rumva mwe kwidondora kwanyu muca mukoroka nyene n'umustar nyene. Ewana nico kituranga. Rap gangster. Chubabwira rero nakazina kawe cyukoroka fresh. Kia nitwa G Wiz B. Abavyeyi banyiswe irakoze Gracie. Izina ry'ubusani ni G Wiz B. Yep. Yes mtu wangu. Nasikia ni G Wiz B. G Wiz B c'est pas la première fois tumakiriye mu kibanza cha Samy-well TV atuzaniye bishasha. Nibaza ntihenze waheruka ngaha hari indirimbo ari watuzaniye washaka kwibutsa abakunzi badukurikirana indirimbo ari watuzaniye titre. Ninabazana indirimbo yitwa titre sinabwa isohore yitwa No Love. No Love. No Love nta rukundo. No Love. Bari bagudesevye canke hari umuntu yari yaguteye indobo. No, sikuvuga uko me urazi twiga abaraperi turirimba ikintu kiboneka. Yani ubuzima umuntu wese ababayemwo se nambari wewe nambari inde nambari flani nk'umujournaliste nk'umusani umuntu flani me nabonye umugenzi canke abandi babayeho barababazwa kubera urukundo ndo nikasema why ntokora No Love. Yes. Rumva ibintu biba mu buzima bwa misi yose. Ni true kweli kabisa. Kandi navyiza kuyaga ibintu umuntu bigenda bishikira abantu rimwe na rimwe. So wari watwemereye yuko ugiye guhereza abafane bawe n'abafane bose bakurikirana surtout bari muri ntuze ya rap. Wari ibintu bishasha ugiye kuzana haragakemanyi watuzaniye. Nagakemanyi n'akindirimbo yitwa No Love yonyene narakoze indirimbo nayikoze imeze fresh nambura umukunzi wanje nkurikirana cyangwa umukunzi wa Samy-well TV ja kuri YouTube wandike G Wiz B by No Love ucibona hajya akarimbo kameze fresh ndazi nawe ahuraza kuryoherwa.
uratiririka fresh nyene ya majambo ntacyo byari bitwaye because you and me twaciye mu buzima bwoye naciye ku biti no ku mabuye abagenzi bamwe bama bahaye kubera kugezaho banyita escrow ntacyo ntaguhaye ntacyo ntagukoreye ntibagiye amakosa aremeye wama wangiriye mama yamanuye ngo mwana wari kujya ikara mu gashambara nkiyumvira ngo ni vya bindi by'abavyeyi kwa mama ndadekona ngo ngoma ndera umwana rukundo rwacu ntabafana twari dufise nakwimye icyo ntafise naremeye nditanga sacrifice uno munsi urantayukwirikiye abifise wirukira ugusiga ugahunga ugusanga ni nayo mpamvu bamwe bama bahuye nibisanga ngo nibisanga sindavyumva none umuntu yoba yakugiriye akantu no nakubwiye is true ni ibintu biba mu buzima me dufate nkawe canke ubuzima bw'umusani me dufate ubuzima bwa Sadbi bwa Fizo nona ubuzima bw'umustari burya buva mpari akora bikunda byose ashaka gupanda atabuzaba muponda unasikiye me je ndirimba ibintu bibaho yop yes reka rero tugaruke muri mode ya rap mwebwe murabarapere kumbure bamaze kwandika amazina abari mu nzira hagati abandi bakiduga ariko visiblement abantu b'abarapere ngaha umudio wa rap umengo uri bloqué sinzi hari Fabilove arapambana ijoro n'umutaga kugira ngo umudio wa rap bamwe bari bitewe n'aba king we yitewe ni king undi yakitawe ni king undi akitawe ni king mugabo apama mengo umudio wa rap ntabwo trendy ntabwo rap ni style me kuno vuga rap ni style ukora uyikunda raba akaruri kuri Tupac nubwo ida trending Tupac nyimbo indirimbo ze ntizavunye Love kurande gwiwe ni king mu rugo gwiwe si king mu ngo z'abandi abo mwami ku rugo gwiwe surumva mu mutima wiwe n'umwami kuramba ku mutima wari umwami n'umwami nambundi hari akamani nani sinzi washaje kuvuga yitwa king ni king ku mutima wiwe si king kuri twese king afishiki ana kitu king yakoze iki none ba king ngako bari ku manoti y'ijana none bari ku manoti ya 10000 none ushaka ko rega none ko ari ku manoti ya 10000 none wese cha bigenda rwaba Tupac yarafuye gusa umwana w'ubu avuka zi Tupac naje ngendera muri asiri ya Tupac yani Fabilove ajafanya kitu aramaze gukora sinovuga ko atamaze gukora ni grafere arakora kuva ni fresh achatumika kini kwake ni king so sikuri bose ni king kwao ni king naje kubwiwanje nje ni king acha kubwiwanje ni king none hari umuntu tunganya yamubwiye ati je nunganya style yiwanje ni yiwi style yiwanje ni yiwanje style yiwe ni yiwe mwese ni kwemera mvyo namba ukugurisha inyanya jamini kama ko king mukugurisha inyanya nambugurisha impuzu jamini kama ko king mugurisha inyanya kama ko mshona biatu yemera ati je ndi king mugushona biatu ndio hivyo mtu anapaswa kujiaminia kama anatumika kazi fulani teza kwiyemera utiyemeye naho kazi kawe gashaka kugenda neza so reka tugaruke gatoyi rero none mwebwe muri ko muraraba muri ntuzi ya rap murafise ikizere yuko umudio wa rap ushobora gufata ariyo gufata ntuzeye umuvuduko canke umurindi nko R&B iriko mwiko muraraba cyoko ndabibona ikintu gikoze ugikunda nta kizoza kibuza gushika Love hajyari canke Bifesi canke Sadbi canke Fizo niko wabikoze wabikunda meje kurande gwanje kwa nkunda rap ukunda ikunda nubwo no sinzi ko bizoshika nkudu za stade meniyo nuze fise future nkakora ingoma nkudu za stade nkaca nifira uvuga uti je no bone ivyo iwana basi nkaca nifira kubisanzwe ivyo tubivuga gutyo kubera ko tubona yuko ugiye kuraba umwanya munini aba rapper usanga ibyabo bitari ko bitamenyekana cyane kunganye n'aba R&Biste kuko aba R&Biste bobo nawe nibaze ko ari ivyo wibonera n'amaso Rap Boy Trezo sabaraperi
n'abarapere mugabo urabona yuko nabo écoute tumaye twumvikane Rap Boy Trezo sabarapere n'abarapere none ntiwe ko barumvikana yego barumvikana mugabo uzirabe Rap Boy Bface simurapere naco rindira Love simurapere ndavyo nabone urabona GWSB simurapere bashaka yuko keshi usanga bagize ama collaboration ugasanga mu R&B se nawe agaca yapuya yo harimo mu R&B nena ma exception Master Master by Fabulous harimo R&B ariko vraiment tuvugane mukuri manzu nyishure kuri cyo basi nta urimo ingoma ntizahitinze nivyo nta urimo ubu hari umwana wonga mwisite basi mukarira ataziyo none nk'ubu tufate nk'akaro ninde umwana atazi Fabulous ninde basi umwana tubazi GWSB nta kibazo yakatumaye tube turayifata mugabo wewe ubwawe udahengamye cyangwa utaravye ntubona yuko wowe ubwiye ati shira ku munzane rap na R&B niyo yahengamye plus uko bibona mu Burundi uko bibona me uri mwitere ntugire ubona kuri kurakosha ni kwera mwe uri mwitere ntugire umenya kuri kuragira amakosa manzi uve mwitere gato je kubwiwanje mbona rap ndo nasimama juu rap forever na ndio hivyo kwa sababu wewe ni rapper ni rapper na unapaswa kusupport nani ya muziki wenu si ndio kawaida so mwe muravuga muti twe turakora rap ntitwoguma turi kubandi reka tugaruke kuri wewe nyene ko mwese ni king mu rugo rwiwe n'abavuze ati ni king mu rugo rwiwe GWSB mu ndirimbo maze gukora kwari bashasha batabashwa kuba bazi ibikorwa byawe maze gukora indirimbo zingana gute igitiki indirimbo je fishe sinobesha indirimbo zibiri arizo ziri kuri YouTube yani wacari ndacyakuka gusa ibikorwa by'iwanje n'ivy'abandi hari abo usanga bamaze nk'imyaka 10 kandi abaraperi babizi meo gacho usanga izina abafana bawe hariya ko tijewe ndiko ndategura ibintu kumbure nanje shangira ko ndakwaza urafise icizere ko ndibaza yuko uramaze gukora video rimwe narimo me video je sindakora je sinobesha ndacitesta gusa ku test ziwanje ndamaze ko n'aba followers bankurikirana kuri YouTube ndamaze kuvuga ati akangoma indirimbo nayishije kuri YouTube yavugusa ivyuze zingana uko hari abantu usanga bamaze imyaka n'imyaka ugaje usanga aracyari muri 20% akarorero ni beshi nzi gusa sishimye kubavuga ni beshi nzi none uvuze ngo uracitesta witesta mu buryo bwa mu buhinga canke mu buryo bw'amafaranga uburyo mu buhinga nakubwiye mu buhinga n'abaraperi baki ndiko ndavuga uburyo bwo gukora amasanamu ndacitesta mu buryo mu buryo sindaba fresh umunsi nzoba fresh mu mahera mambata kwa fresh yani nk'ubu umuntu aguteruye nk'agafungo ivuki nipiga taka milioni ama ka 2 milioni nafanya track imwe na Tupac azovuga ati ni wa muhungu nasigira Ferrari yani hapa tukikupatia nani promo ya Samy-well record unaweza ka nkubise muri Samy-well record mukankubita mukamanaginga hafi ngoma zibiri na Tupac hari muumva yozukira muri je bakavuga ati wawuvetse nunyene tiyano zenyanje nunyene naho ndi muraperi ndabona gusa ndafise nyene ubusanzwe nemera nyene gusa bavuga ati mu Burundi nunyene muri Afrika Harvest record hagakurikira mbegande urepeti mu Kenya shakurikira jewe wa gatatu ni wewe nizo ncankurikira kwijwi ryo hejuru tabura bose nkamumura sapeti none nk'ubu hamwe love yo gufungisha canke Bface bo gufata ubuzizi none urumva ko ubuzizi kiri kuri akwe tuvugisha kuri turetse bije ibintu Fabulous aririmba byo kunyarutsa tukaja muri style nye tukavuga ati turatatu imbe maisha hod school love munayo foto yani eka tuje mu rukato Bface aririmba urukato ariko no kudekona wavyumvise amajambo yavugiye ari ngurumba ngo nini maneno ya burofu yonje twoja hamwe kujya style yanje oya uramaze sinzi utaranyumba wose numwe ataranyumba kuri rap yiwanje
uturanyumva wese rap yiwanje na rap ya Love na rap ya Bface biratandukanye nibo bantu dufise mu Burundi mufise mugana je mu tonde mushira je aho ndabarira Hodi school Hodi school ndumwe wowe nkubu hamwe no twovuga tuti okay tubashire mu itere na ingiye ni game mbega urazi ibisanga byigeze gushikira Love Fabul nani Bface ku centre jeune Kamenge petit twa Nezmi sinibuka navyo nzi Nezmi je yamukoreye rero ikibazo mwe mufise muzibajya aba petit twe turi bato dufise talent ntimutubona reka rero tubadugirize ngaka none hamwe umuntu yo hamagara umwe muri bo akabashira ngaka kutere mwese mugacanira imbere y'inzu ya mako yanani ya screen za kamera freestyle Hodi school hapo unaweza mchana usikimbi iwe ni vitu mimi sawa G with B G mafia blazona nisikiaga kwanza wewe urunyumba gusa nturabona ibikogwa uramaze kwandiko nariko dini sawa nakubali yani kumbusha nani wanao tufuata kwenye screen za Samy-well TV kama umeshatoa kitu yani sijui kama umeshatoa link unaweza kusema kama wanaweza wakakuta kwenye channel ya YouTube kama ni GWSB nani panaandikwa aje sijui GWSB 257 new song no love ingoma imeze fresh uri umukunzi utari umukunzi gusa ndazi umwanya n'umwanya uzonyemera unyemera utanyemera umwanya uzonyemera ja kuri YouTube yanje wandike no love by GWSB ucibona ingoma igakora ibintu iri ka trendinga mu mitima ya bose mu batama bababajwe n'urukundo hari abatama ngado ufise babajwe n'urukundo mu bademu bababajwe mu batipe bababajwe batama ivyo bintu nibabicamo muri turiya shaka yarafise nk'umudemu nk'umugore bakara imyaka n'imyaka haciye imyaka 5 gacamuhemukira babanye imyaka 30 gacamuhemukira ibyo ntubizi kabirahagaze gaca ni vitu ambavyo vinapita katika maisha ya watu n'ubuzima je ndirimba ibintu inzi bibaha pana unajua unakupenda ngusinojama ntiwojama kweli we ntiwojama mwereka mwe n'umurimba mwa mukarenze ngusinojya nguri isukari ngurubuki abezi kandi so reka rero kumbure turaheje kwakiraga Kemanyi GWSB avuga ati jewe nakoze ikikogwa ni no love na rukundo kumbure ya de deception mu buzima niki avuga ati bakunzi ni mugende kuri channel yanje yani GWSB hanyuma mukurikirane igikogwa canje kugira ngo nanje mu supporting mu bandanye mu nshigikira tutibagana tukubabwira tuti chemunyarukira no kuri channel za Samy-well TV nahone muyandikishe ni subscribe sabone kugira ngo mukomeze muronka byiza tubisabikanya na GWSB so GWSB kugira ngo duclôture ikiganiro cyacu kumbure ndibaza yuko hari ibindi uri kurategekanya kuzokora muri no misi cyangwa kanoti nako nk'abafana nyene abafana ikintu mwufasha ega mwebwe mwenyene nimwe mutuma ndabakorera kwa Jesse byende bibanyoteza nibyo abinda ahubwo bibaryohera meni mwakwiza nka link shaka ndafisa akantu vote nzobaha nimutazi kwiza nimutakwiza ama views kuri link n'amabonema sabone ndi hajya urumva nta kintu gihari nzobaha nyene nzoca ndindira nyene umwakuza ndabakubita ikindi kinovote kimeze neza canke mu kucenda canke mu kumunani gusa byose biva mu nguvu zanyu inguvu zanyu n'inguvu ziwanje ibintu byogenda fresh yes usijali tuta continue kusupport hakuna shida yani kama ikiwezekana sisi uko tudushowe kose yani tutakusupport kwa upande wetu kama ni kwa upande wa mafans na wao tu tunaweza tukawaitia kusupport yani kazi asante sana izidie kuendelea vizuri si asante sana bro sawa turagushimiye cyane rero GWSB kubona washoye kwitaba ubutumire ngaha muri kibanza cha Samy-well TV mwagize neza turashimiye namwe murakoze cyane kumpa umwanya yego
mukomeze ibikorwa bimeze neza, musupporting apeti bakiri bato, abatara kwishikana hose mubafashe, nemera n'abafanati mufashe abapeti bakiri bato kwiduza impano nitwege nyene ejo twe Burundi bwejo. Urukundo ni nk'ikarata ndibuka uvuga ngo ushaka tubana karamata nka Romeo na Julieta gutwama mu makilometer na mando tushaka kucumitsa nkibuka ya ndahiro ngo je nawe ni forever and never dukundana nk'ugwa Adam and Eva nubwo nofa unyitangira nka Jack and Rose muri Titanic kumbe zari trick kugira udusige mu marira nka Samson kuri Delila ntaco ntaguhaye ntaco ntagukoreye you know where it is Toto Town GWSB. Ya na unamaliza vizuri sana uhejeje neza asante sana kuri morso nyene icana nyene. Asante sana. Sawa turakushimiye cyane rero encore une fois ejo canke igihe kumburengira ngo nitwagwamagara uzotwitaba kandi ubanguke. Ewa napani nyumbani kweli. Sawa merci beaucoup. Asante sana papa. Bye bye. Asante sana papa. Bye.